Jah, et me alustasime Empowermentiga koostööd, sest olles ettevõttena kasvanud omajagu, siis me nägime, et me tahaks ühtlustada juhtimist, tekiks selline ühtne tech-grupi 5 asju teha, kus võib-olla juhtimine ei oleks iga juhi oma nägu, vaid on pigem selline tech-grupi 5 juhtida. Oleks erinevad praktikad, rutiinid paigas, kuidas me erinevates osakondades erinevad koosolekud kõik läbi veame. Ka kliendisuhtluses, kuidas me suhtleme, et teha, et oleks selline ühtne viis, et siis edasi kasvuambitsioone ära tuua. Pärast programmi ja ka täna me oleme üsna edukalt nii eesmärgistamise protsessi, kogu seda juhtimiskalendrit rakendanud, saanud sellise ühtse tervikliku süsteemi paika, kus me näeme siis, et kuidas kasutades siis OKR metoodikat, meil käib selline kvartaalne eesmärgistamine ja sealt siis allapoole, kuidas kõik osapooled saavad siis sellesse eesmärki panustada. Et hetkel tundub, et nii tiimi innustumus kui kaasatus on hea ja on olnud väga hea praktika ja tagasiside. Üks plusse kindlasti selle programmi juures oli see, et me võtsime järjest neid tükke kasutusele, et meie töövoog oli selline, et meil olid iganädalased treeningud, kus me siis võtsime jälle teema läbi, rakendasime järgmine, et ei olnud selline pikk teooriosa ja et siis läheme empiirikasse, vaid me võtsime järjest tükke kasutusele ja kasutegurid tekkisid jooksvalt. See oli ka tiimi kaasamise mõttes väga oluline, sest kui võib-olla alguses teatud osades oldi skeptilisemad, siis nähes, et mingid asjad töötavad ja toimivad, siis see tõmbas kaasa ja lisas seda innustumust järgmiste tükkide rakendamine. Ettevõtted ja juhid on väga erinevate väljakutsete ees ja ma leian, et sellise programmi kasutuselevõtt on kasulik väga erinevas situatsioonis olevatele juhtidele. Et võib-olla alustavale ettevõtjale saamaks sellisest oravarattast välja. Tihti ju öeldakse, et miks kolleegid vastutust ei võta ja ei taha ise otsustada, aga tegelikult võib-olla olles ise liiga mikromanageeriv. Et just see eesmärgi ja rolli selgus, need praktikad, rutiinid paika panna võib töötada suurepäraselt alustavama väiksema ettevõtte jaoks, kus siis, eemaldatakse kasvutakistused. Samamoodi ka suurema ettevõtte jaoks, nagu meie puhul, kus me tahtsime ühtlustada teatud rutiine, praktikaid, eesmärgistamist. Ja kõik, mis sinna vahepeale jääb. Ma usun, et sellise juhtimiskultuuri loomisel ei ole väga suurt tähtsust selle suurusest.